Ezisténsia Mary MacKillop TDI ba dala 31 hodi lansa livru rua atu investe ba edukasaun. Iha lansamentu livru rua ne'e, Country Director Mary MacKillop TDI, Alípio Baltazar, hatete, ohin Mary MacKillop TDI ofisialmente lansa ona livru istória rua, mak hanesan livru Prepara An iha Tempu Udan no Sa'e Batar iha Knua, ne'ebé atu investe ba edukasaun hodi reforsa koñesimentu, konsiénsia ambientál no kulturál. Hamutuk ho ami Mary MacKillop, ho grasa Na'i Maromak nian, ita bele hamutuk iha fatin ida-ne'e, hanesan onra no ksolok boot ida ba Mary MacKillop Today, iha momentu selebrasaun aniversáriu Mary MacKillop Today nia prezensa iha Timor-Leste. Selebrasaun aniversáriu ohin hanesan pasu importante jornada Mary MacKillop ne'ebé marka esforsu no kompromisu iha faze dala tolu, ou faze tolu, ne'ebé diferente, Mary MacKillop dedika nia an hodi empodera no mós liberta povu Timor-Leste liuhusi edukasaun no subsisténsia. Iha tinan 31, Mary MacKillop servisu maka'as hodi dedika an atu preenxe lakunas no hakotu barreira sira ne'ebé mak povu Timor hasoru no mós loke poténsia sira iha ita-nia komunidade no mós povu Timor-Leste no mós sira ne'ebé hanesan benefisiáriu. Diretór ne'e dehan, livru istória Sa'e Batar iha Knua refleta ba identidade timoroan, atu labarik sira presiza hatene no aplika iha sira-nia moris loroloron, no livru Redusaun Dezastre hanesan ferramenta ida hodi tulun labarik sira, tanba sira hasoru iha vida loroloron durante tempu udan no hakur mota mesak. Iha biban hanesan, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino, hatete livru hirak ne'ebé lansa ne'e importante tebes ba sosiedade, liuliu apoiu setór edukasaun. Ita hatene katak saida maka durante ne'e sira halo importante tebes ba ita-nia sosiedade, i restaura mós valores, prinsípiu ne'ebé mak ita presiza. Ita-nia edukasaun la'ós de'it koñesimentu, la'ós de'it siénsia, maibé ita restaura ita-nia valores sira. Tanba ita luta mós ho, tanba ita-nia prinsípiu, ita-nia valores, ita-nia lisan, ita-nia tradisaun. Hanesan mós vizaun no misaun prinsipál Mary MacKillop nian. Ne'e mós tenke nia abut bainhira ita konsege konsiensializa, komunga i bele hatuur iha ita-nia kurríkulu para ita bele transforma edukasaun ne'ebé maka mais iha koñesimentu, maibé mais umanista. Nia maun sira, aman sira, liuliu ba kolega sira ne'ebé maka dedika an nu'udar mestre. Mestre, hanesan Primeiru-Ministru sempre ko'alia, ne'e la'ós fatin traballu, fatin servisu ida para atu simu de'it saláriu. Maibé fatin ida ne'ebé mak ho konsiénsia katak ita atu sai edukadór. Nia chamamento da coração. Husi fuan mak ita hakarak dedika. Livru hirak ne'e eskritór mai husi timoroan rasik no madre sira husi Austrália ne'ebé hakerek husi 2020 mai to'o agora hodi oferese mai Timor atu enkaixa iha kurríkulu nasionál.